Baie lekker. Kijk, alles kopen ook aan de dame. Het schoon te krijgen. Laat hij kan groei. Milies. Milies wat te lang. Die vleebos is eindelijk daar. Je kan hem ook eten. En die dieren eten we op die jaren. Hulle eten het ook op die... dat is wel eens een kost. Maar ons eten het ook om... Dat is zo lekker. Het is gehouden dan. Plukken ze maar aan, dus eten. En dan maken het om mijn tanden ook zo peer. En zo. En zo, dat is nou die veldse kost. Die gebruik van hierdie kruie kan jy gebruik om medisyne te maak. En dan gooi jy gooi lauw warm water daarop. En dan laat trek jy hom eers so vir 10 minute. Na die 10 minute, dan kan jy dit afgooi deur 'n siffie te gebruik en dan kan jy dit in 'n koppie gooi en uit die koppie kan jy hom drink as medisyne. Hy's gesond. Ja, baie gesond hierdie kruie. En jy kan baie van die mense hier maak bier op, maar nie vir dronk maak nie, maar hulle gebruik hom vir 'n bier, ja. So, hy het baie, jy kan hom vir baie goed gebruik, hierdie karra, ja. Hy's baie gesond vir suiker, kan jy hom gebruik en vir hoë bloed kan jy hom gebruik. Die wilde dagga is daar vir wanneer 'n dier op gelam het en om vullis af te gooi, dan trek jy die wilde dagga en dan gooi jy 'n stukkie datsiepis by of 4 as en dan trek jy dit en dan gee jy dit ook in. En die wilde dagga is ook baie goed vir mense kan dit drink vir gesondheid. Dis waar voor die wilde dagga daar is. So jy kan dit vir alles gebruik, die wilde dagga. Dis waaroor dit gaan. Alright, this is the flour. I will put in the salt. Kan iemand zo gelijk met die water maken, ja? Seerdeeg. Put the salt and the seerdeeg. Now I'm waiting for the water. The main ingredient. Ja, hier moet al die water. Dit moet nou die deeg nou ons knie om nou so tot hy nou reg is. Ja, moet hy nou eers 'n bietjie rys vir 'n uur of so. Dan gaan hy nou oontoe. Maar jy moet hom lekker knie. It's ready now. Now I'm gonna make it. Close it. En het moet warm wees. Het moet warm wees. Het moet niet te koud wees. En als een rijst in ook niet. En die lekker warm wees. Warm toemaken. En voor het nog maar zo minstens een uur. Dat het nog klaar gerijst is. Kijk, als nog net binnen een uur hoe ver hij nog gerijst is. Dan kan je nog zien. Hij moet nog een beetje rijst. Of hij moet ingesteekt worden. Daar is hij nog klaar. Als ons hier een mikoond maken om brood te bakken, dan gebruik ons glas lauw voor die hout. Dan gebruik taibos, zout. Hier ons gebruik latbos. Dat is allemaal medicinale hout. So dit gaan in die deeg in. En so bak ek klaar.
So die medicijnenbos speel ook 'n groot rol in broodbakkery. Want hy help ook om as jy verkoue is, dan help die water en brood ook om te eet. En jy voel sommer beter. Soos as die medicijnenbosse en die meel en die gaarbrood speel almal 'n belangrike rol. Ja, en dan Mina, as die mense om nou in die water gebruik die brood, né? Jy het nog eers die brood geëet, jy drink net die water. Want die water is vreeslik lekker en moet die as brood wees. Ja, nee, is baie lekker. Je moet uitgaan, zak en pak. Je moet alles wat die vrouwen en die kindertjes moet ook uitgaan. Die wat niet school toe gaan, die moet ook rapport wees. Die babytjes wat nog drank moet ook, want ons gaat nog wat koring zijn. Nou, die rivierenschool, dat is naartoe gegaan. Als je niet hier wil gaan, dan moet soms die vrouwen moet geabba worden die koolwater. En die ochtenden gaat ja, klim die daar berg. Die eet bij zo'n pad. Als je dat gaat klimmen, dat gaat die valie niet. Aan de andere kant gaat je hartslag tot de hartoos nu, gaat koring zij. Dan zij je om op je land, je ploeg om met die donkjes om en zo raak je nu goed. Nou is daar iemand aangesteld, 2 mannen, wat die lanen oppassen, die koring gooien. Eén is op die onderpunt en één is bij die bovenpunt, om te keer die Bobbejanen komen. 4 maken, ook maken, zodat die Bobbejanen kan wegbrengen. Oktober, november maand, na decembermaanden wordt de koring nog afgesneden. Als die afgesneden wordt, dan moet die nog getrapt worden met die donkjes. Dat is vloeren gemaakt. Als je het in die vloeren gooit, dan wordt die donkjes nou, het uitgetrapt en dat het in die zakken en dan pak je het af. 14, 15 zak koring. Vind je. Nou, dat is nou een mooi klompje koring voor jou. Dat je nu je huis niet kan weer voet. Je kan even daarvan verkoop ook. Ja. En die andere laat maal je ons nu. Bij die mielen. Vroeg jaren hadden we zomaar hier gemaald met die donkey. Of met die zetsteen. En die ane. Of ochtend vroeg. Als je een paar bezig moet die maal. En hij gelijk zo lekker, maar dan slaapt hij zo lieflijk. Vandaar hij iedereen van die stengels. Woensdag was maaldag. Met die machine. Later moest met die machine wat nog gemalen. Dan eet je je koring. Nou eet je. En die koring, het betekent zo uitgebakt. Dat je niet koring het volgende jaar zou zijn.